Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, meurumpok lom deungon lôn nibak uroe nyoe. Nyang akan tabahas secara meutuah, peue nyang akan tabahas uroe nyoe adalah keu droe-droe mandum ureuëng Aceh, keu droe-droe mandum bansa Aceh trok saleuem dari Uni Eropa. Teuma ék nyoe syedara meutuah trok saleuem dari Uni Eropa. Geutanyoe dikirém saleuem lé Uni Eropa ditanyong kiban keuadaan Aceh ka. Nyan meunan-meunan lah syedara meutuah cara tapeungeut ureuëng Aceh nyak bagaih jipatéh. Dari jameun geutanyoe syedara meutuah jipeungeut lagée-lagée nyan cara sabe-sabe syedara meutuah. Nyan ban. Baroe jih phon jipeungeut, jipeugah Aceh akan meurdehka, teuk matok nyoe jih tapeugét jalan méuh nyoe jih, nyoe meurdehka tamat kuasa keudroe geutanyoe ka jih. Nyan ban sibak rukok teuk hana tuwoe syedara meutuah. Alheuh nyan ka tatuka dari meurdehka ka tatueng peurdamaian, laén lom cara jipeungeut ureuëng Aceh. Nyan ban jipeungeut teutab deungon irama meurdehka cit syedara meutuah, ngon irama sot-sot jipeungeut geutanyoe ureuëng Aceh. Didoda geutanyoe ureuëng Aceh, na MoU jipeugah tacok meurdehka ngon MoU. Nyan ban syedara meutuah. Watée ka na MoU jipeugah tanyoe tacok meurdehka ngon MoU, tacok self government ngon MoU, tapi nyata jih uroe nyoe neukalon keudroe nyoe. Nyan beundera siôn, nyan lambang nanggroe saboh han ék dipeujuangkan ka meuthon-thon syedara meutuah, ka 15 thon, ka 16 thon syedara meutuah. Hana jadeh pemilu baroesa, jijak goyang lom ngon angén laén bansa Aceh. Nyan ban jigoyang lom kiban cara lom tapeungeut ureuëng Aceh. Nyan ban tajak keudeh bak dubes Uni Eropa, tapeugah Uni Eropa dikirém saleuem keu ureuëng Aceh. Media cit ka na tukang goyang syedara meutuah. Meunan-meunan lah cara geutanyoe dipeungeut. Kareuna geutanyoe teutab akan dipeungeut deungon angén-angén dan lumpo-lumpo meurdehka syedara meutuah. Nyan ban. Padahai seujati jih makna meurdehka adalah, makna meurdehka seujati jih meunyoe takaji syedara meutuah adalah keuhidupan rakyat Aceh nyoe beulayak udeb. Nyan sagai makna meurdehka. Geutanyoe ureuëng Aceh nyoe beulayak ata udeb sinoe di bumoe Aceh. Beusama peumasukan, beusama keududukan sosial, nyan ban syedara meutuah. Tapi jinoe geutanyoe keuseunjangan sosial antara si gasien deungon si kaya cukôp deuh syedara meutuah. Cukôp deuh neukalon keudroe neuh. Watée na ureuëng jak jok-jok bantuan bak rumoh ureuëng gasien kiban perbedaan keuseunjangan sosial. Nyan peue peugah buet syedara meutuah. Nyan ban. Kareuna seujati jih makna daripada meurdehka syedara meutuah, ureuëng Aceh nyoe na keumakmuran ban sigom Aceh lhée 23 kabupaten dan kota. Nyan ban syedara meutuah nyan makna meurdehka. Tapi jeuet tapeugét keumeurdekaan deungon otsus nyang dikirém keunoe syedara meutuah, tapeumakmu udeb ureuëng Aceh mandum ban 23 kabupaten dan kota nyang na di Aceh. Tapi nyata jih nyan hana soe peulaku syedara meutuah. Otsus nyan nyang dikirém keunoe ata-ata sot tapeugah tok untuk pejabat-pejabat dan elit-elit nyang menikmati uang otsus Aceh syedara meutuah. Tapi ditamah peungeut lom bansa Aceh, ditamah peungeut dan ditamah peungeut lom bansa Aceh deungon berbagai macam janji-janji dan dongeng-dongeng politik syedara meutuah. Tapi droeneuh beusadar neuh syedara meutuah, nyoe dalam buleuen Ramadhan nyoe tapeugah, droeneuh beucarông neuh bak neupantau ukeue soe mantong calon-calon kandidat nyang ka lheueh dipeungeut droeneuh. Peue mantong partai-partai nyang ka lheueh dipeungeut droeneuh, jipeuayang-ayang droeneuh. Nyan bék neupiléh lé syedara meutuah, bék neupiléh lé syedara meutuah. Ka jeuet syedara meutuah bék panyang lé lôn peugét, kareuna nyan ka lheueh jipeugah bak saboh media online. Beurita nyan, Uni Eropa dikirém saleuem keu ureuëng Aceh, jitanyong keu ureuëng Aceh, nyan adalah hanya saboh framing bak media syedara meutuah. Nyan kon mandum syedara. Nyan mandum adalah untuk jineuk peungeut droeneuh ukeue kiban cara, teungoh jipike cara lom jineuk peungeut droeneuh syedara meutuah. Nyan ban. Tapi walaupun macam-macam cara ka lheueh tapeugah, teutab bubarkan lembaga wali nanggroe. Nyan hana manfaat sapeue pih keu bansa Aceh syedara meutuah. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.